Dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna, damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Hata ni Debata di Minggu sadari on, Minggu Rogate, i ma na tarsurat di 1 Kronika bindu 17 ayat 16 ro di ayat 27. Songon on ma hatana, laos tapaihutihut ma. Dung i masuk ma Raja Daud tu bagasan undungundung i, laos hundul ma ibana di adopan ni Jahowa. Ninna ma: Tung ise ma ahu pola, ale Jahowa Debatangku, jala tung ise ma pola anggo pinomparhu, umbahen tung diboan Ho ahu sahat ro tuson? Angkup ni maotingku dope i di roham, ale Debata, pola huhut marbagabaga Ho taringot tu pinompar ni naposom, taringot tu na masa sogot, jala nunga ditatap Ho ahu, songon panatap ni jolma, ale Jahowa Debata na di ginjang i. Tung aha dope angkup ni sidohonon ni si Daud tu Ho, ala hamauliateon na binasabasahonmu tu naposom? Alai tahe, ditanda Ho do naposom on. Ale Jahowa, ala ni ahu naposom on, jala hombar tu lomo ni roham nunga dibahen Ho saluhut halongangan na bolon on, laho pabotohon sude angka habalgaon on. Ale Jahowa, ndang adong nanggo sada tudoshon Ho, jala ndang adong Debata dungkon ni Ho, hombar tu saluhut naung binege ni pinggolnami. Jala tung di dia ma adong jumpang sada bangso di tano on, songon bangsom Israel, pola tung Debata sandiri borhat laho manobus sada bangso ainonna, dohot laho mambahen goarmu marbarita, marhite sian halongangan bolon dohot na songkal, laho pabalihon angka bangso parbegu, maradophon bangsom na tinobusmu sian Misir. Jala nunga dipadiri Ho di Ho bangsom Israel, bahen bangsom ro di salelenglelengna, jala Ho ale Jahowa gabe Debatanasida. Antong ale Jahowa, sai pahot ma hata naung pinarbagabagami tu naposom, taringot tu pinomparna sahat ro di salelenglelengna, jala bahen ma hombar tu na pinarbagabagami. Olo sai sintong ma i, jala lam tu timbulna goarmu ro di salelenglelengna, asa dohonon ni halak songon on: Jahowa Zebaot do Debata ni Israel, Ibana tongon Debata humongkop Israel, jala hot do Ia pinompar ni naposom on si Daud di jolomi. Ai Ho do Debatangku, nunga dipapatar Ho tu pinggol ni naposom on, paboaingkon paulionmu di ibana sada bagas, ala ni do umbahen hum roha ni naposom on martangiang di adopanmon. On pe ale Jahowa, Ho sandiri do Debata, jala nunga diparbagabaga Ho tu naposom on hata na denggan on. Antong, nunga sapala lomo roham mamasumasu pinompar ni naposom on, asa hot di adopanmu ro di salelenglelengna. Ai manang ise na pinasupasum ale Jahowa, i ma dapotan pasupasu ro di salelenglelengna. I do sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Damang dainang, di bona ni turpuk on, manang di bona ni bindu 17 on, disangkapi Raja Daud do di na laho pajongjong bagas joro ni Debata. Ala diida ibana hira na so suman do ibana mian di sada bagas na tinompa sian hau ares. Hape poti parpadanan ni Jahowa maringanan di tongatonga ni rimberimbe. Di mulana i ditolopi panurirang Natan do pangidoan ni Raja Daud. Alai dung di bornginna i, mangkatai ma Jahowa Debata tu panurirang Natan, taringot tu sangkap na pinasahat ni Raja Daud. Laos didok Jahowa ma hatana tu panurirang Natan bornginna i, na mandok na so jadi Raja Daud pajongjong bagas joro ni Debata, Alai pinomparna do haduan, i ma Raja Salomo na pajongjongkonsa. Jala naeng pahoton ni Jahowa harajaon ni Raja Daud ro di salelenglelengna. I ma na martudu tu Tuhan Jesus Kristus, i do umbahen na digoari Tuhan Jesus Kristus anak ni si Daud. Pintor dipaboa panurirang Natan do saluhutna hata ni Jahowa i tu Raja Daud. Umbege i pintor masuk ma Raja Daud tu undungundung inganan poti parpadanan i, laho martangiang mandok mauliate tu Jahowa. I do tangiang ni Raja Daud di bagasan turpuk jamita on. Damang dainang, sian turpuk on boi idaonta na parjolo taringot tu na martangiang, i ma sian na pinatupa ni Raja Daud di na martangiang ibana tu Jahowa Debata marhitehite turpuk on. Na parjolo ma i martoruk ni roha martangiang. Di pamuhai ni tangiang ni Raja Daud, didok do ia ibana pametmet tu di adopan ni Jahowa Debata. Didok sian hatana, tung ise ma ahu pola ale Jahowa Debatangku, jala tung ise ma pola anggo pinomparhu, umbahen tung diboan Ho ahu sahat ro tuson? Sian toruk ni roha ni Raja Daud martangiang tu adopan ni Debata, ndang dipangasahon ibana na pinillit ni Jahowa Debata ibana, na gabe sahalak raja, na manggomgomi ganup nasa rakyat, ganup nasa jolma manang bangso Israel di hatiha i. Ndang didok ibana di tangiangna, isarana nunga dipillit jala disuru Ho ale Tuhan, laos huulahon do na didokmu, alai dipatuduhon ibana do na metmet do ibana di adopan ni Jahowa Debata. Songon roha ni Raja Daud i do sasintongna di angka na martangiang. Ndada na mangasahon diri, alai mangasahon holong ni roha ni Debata do. Molo mangasahon diri tu Debata, tung ise ma hita jolma? Nda Debata do na manompa jala na manjadihon hita jolma? Boi dohonon na mangido do na martangiang. Jala songon hata i na mandok, ingkon ditoru do tangan na laho mangido. Na mandok, ingkon martoruk ni roha do angka na marpangidoan. Boha hita angka dongan? Naung sian toruk ni roha do hita martangiang tu adopan ni Jahowa Debata? Molo sahat na taparsinta, na tadok di siala usahanta do i, manang di siala asi ni roha ni Debata do? Molo saut na sinangkapan ni rohanta, tardok do i siala ganup nasa kerja kerasta, manang di siala gok paruntungan di tigatiganta? Tadok do i ala ni malonta marstrategi di pardagangan? Damang dainang, na ringkot do marusaha, ringkot do di na laho marstrategi, ringkot do di na laho marsangkap. Alai tung sadia ma bisuk di hita jolma on marimbangkon bisuk na sian Debata? Na marsangkap ndang tarpatudos timbo ni bisuk ni Debata tu bisuk ni hita jolma. Jala molo tadok di siala malonta molo dohot di siala gogonta, manat ma hita, so tung tartuktuk hita tu ginjang ni roha. Na paduahon damang dainang marhitehite tangiang ni Raja Daud on, i ma mangido sangkap ni Debata di na martangiang. Manang na martangiang i na mangido sangkap ni Debata do. Marsangkap do Raja Daud di na laho pajongjong bagas joro ni Debata. Sangkap na uli, sangkap na denggan do nian i. Alai ndang ditolopi Debata sangkap ni Raja Daud i, songon pangidoan ni raja i di tingki i. Alai pasauton ni Debata do ganup nasa sangkapna, jala di tingki ni Debata do pasautonna. Jala ditolopi Raja Daud do sangkap ni Debata i, sian las ni rohana mardongan mauliate di bagasan tangiangna. Songon i do nang hita pe, asa di tingki na martangiang, ndada na laho pasauthon sangkapta, alai na pasahathon sangkapta do tu Debata. Asa Debata na pasauthon sangkapna hombar tu lomo ni rohana, jala di tingki na binohol ni Jahowa Debata. Songon i di na masa di hita sinuaeng damang dohot dainang. I ma na masa pandemi virus corona di bagasan ombas on. Ra andorang so masa pandemi on, godang do sangkap na laho siulahononta nuaeng, manang di nantoari manang di angka ari na naeng ro. Alai binahen ni situasi on manang binahen ni angka na masa on, ndang saut manang marpaima jo ganup nasa sangkapta i. Isarana na marsangkap di na laho pajongjong bagas parrumatanggaon na imbaru, manang na laho patupahon pesta dohot angka sangkap na asing. Di siala ni i, tung mansai denggan do tapangke tingki on di na laho martangiang tu Jahowa Debata, mangido asa tung saut sangkap ni Jahowa Debata, unang tapaksahon asa saut sangkapta. Alai tapasahat ma tu Debata na sinangkapan ni rohanta, asa Debata na pasauthon sangkapna, hombar tu lomo ni roha ni Debata, jala di tingkina. Damang dainang, molo tung pe ndang ditolopi Debata sangkap ni rohanta, manang tangiangta i, manang na ditolopi Debata pangidoanta, alai ndang di tingkina dope. Taingot ma na adong do bagabaga ni Debata na lobi dumenggan na laho pasautonna tu hita. Songon Raja Daud, na marsangkap ibana pajongjong bagas joro ni Debata i. Alai dialusi Debata do marhite bagabagana. Tu pinompar ni si Daud do di na laho pajongjong bagas joro i haduan di angka ari na mangihut. Jala pahoton ni Jahowa harajaon ni Raja Daud ro di salelenglelengna, i ma na martudu tu Tuhan Jesus Kristus. Sian i, botoonta ma tung mansai denggan do molo saut sangkap ni Debata sian sangkap ni jolma. Di siala tumandaan do Debata di jolma i, sian jolma i sandiri tumanda dirina. Jadi umbotoan do Jahowa Debata, dia do na lobi dumenggan sipasahatonna tu hita jolma. Antong tahalashon, molo dipasaut Jahowa Debata ganup nasa sangkapna tu hita. Jala tahalashon molo tung pe ndang saut sangkapta, asal ma saut sangkap ni Jahowa Debata. Na patoluhon damang dohot dainang, mandok mauliate do angka na martangiang. Manang na martangiang i na mandok mauliate do. Dung dibege Raja Daud hata ni Debata, na pinasahat ni panurirang Natan, pintor mandok mauliate do Raja Daud di tangiangna. Mandok mauliate do Raja Daud di hata ni Debata, nang pe sangkap ni Debata do na ingkon saut, ndang saut songon na sinangkapan ni rohana i. Songon i do di angka na porsea i, manongtong do mandok mauliate di tangiangna. Di siala naung sahat do hata ni Debata tu hita jolma. Di siala ditangihon Debata do ganup nasa tangiang ni angka na porsea, jala manumpak pasupasu do Debata di angka ganup nasa sangkapna. Minggu on didok Minggu Rogate, na marlapatan ma i martangiang. Songon Raja Daud na mandok mauliate tu Jahowa Debata di bagasan toruk ni roha, jala mandok mauliate ibana di siala Debata pasauthon sangkapna di bagasan parngoluonna. Antong halak na mangkabiari Jahowa Debata do na talup di na laho martoruk ni roha, na talup di na laho unduk tu sangkap ni Jahowa Debata. Songon i na talup di na laho mandok mauliate tu Jahowa Debata. Bagasan biar ni roha mida Debata ma hita di ganup nasa panggulmit ni ngolunta, jala gabe sipartangiang ma hita, sipartangiang na mangkahangoluhon ganup nasa tangiangna, sipartangiang na manangiangkon ganup nasa parngoluonna, jala pasahathon pujian dohot somba tu Jahowa Debata. Di bagasan biar mida Jahowa, songon hata ni Tuhan Jesus na tarsurat di Johannes 9 ayat 31 na mandok: Taboto do, na so ditangihon Debata angka pardosa. Alai halak na mangkabiari Debata, jala mangulahon pinangido ni rohana, i do ditangihon. I do sahatna. Debata ma mamasumasu hita saluhutna. Debata ma na manangihon ganup nasa tangiangta. Amen. Martangiang hita. Ale Jahowa Debata, mauliate ma di pasupasum dohot asi ni roham. Taruli hami Tuhan, songon baritam na pinasahatmu, marhitehite parngoluon, tangiang hamauliateon ni raja na pinillitmu Raja Daud. Songon i nang di hami saluhutna Tuhan, songon na pinangidom di hami, asa manongtong hami mangolu di bagasan tangiang i, jala martangiang hami pasahathon dirinami tu Jahowa Debata na mangolu, na marhuaso, na tuk pasauthon ganup nasa sangkap di roham. Ale Jahowa Debata, tung Ho ma na mamasumasu hami saluhutna dohot saluhut portibi on, tarlumobi Tuhan di angka na masa nuaeng, asa Ho na manggomgomi ganup nasa parngoluonnami. Saut ma lomo ni roham Tuhan. Saut ma sangkapmi di bagasan parngoluonnami. Di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus. Amen.